Maka berbicaralah ia, katanya, inilah firman Tuhan kepada Zerubbabel. Bunyinya, bukan dengan keperkasaan dan bukan dengan kekuatan, melainkan dengan Rohku, firman Tuhan semesta alam. Amen. Haleluya. Maka berbicaralah ia, katanya, inilah firman Tuhan kepada Zerubbabel. Bunyinya, bukan dengan keperkasaan, bukan dengan kekuatan, melainkan Rohku, firman Tuhan semesta alam. Amen. Berikan tepukan sebelum Anda duduk bagi dia. Satu tepukan yang kuat bagi dia. Amen. Tuhan memberkati. Lihat orang sebelah senyum pada mereka. Senyum-senyum, Haleluya. Saya tahu ada yang stres pada pagi ini. Ada yang stres, ada yang tertekan. Amen. Senyumlah. Senyum. Tak payah bayar apa-apa, saudara. Kebanyakan masa kita tambahkan manisan dalam kopi dan teh tarik. Kondens milk. Kondens milk habis 6 tin nanti. Tapi tambahkan manisan Anda dalam senyuman Anda. Amen. Puji Tuhan. Satu kelebihan yang Tuhan berikan. Tapi tidak dapat lari disebabkan kita seringkali tertekan, dengan banyak isu, dan ia buatkan kita kurang manis. Haleluya. Kurang manis. Okay. Minuman kurang manis tak apa. Okay. Baik untuk kesihatan Anda. Okay. Tapi dalam hidup kita perlu ada kemanisan juga, dalam senyuman, dalam kasih dan sebagainya. Amen. Haleluya. Dalam firman pada hari ini, saudara, Tuhan berbicara, kata kepada Zerubbabel, okay? Bukan dengan keperkasaan dan bukan dengan kekuatan. Amen. Manusia seringkali, saudara, bersandar kepada kekuatan mereka dan kemampuan mereka. Amen. Seringkali bila kita menghadapi segala situasi dalam kehidupan kita, tak kira kecil, sederhana atau besar, first thing yang kita lakukan adalah cuba menggunakan apa yang ada di dalam diri kita untuk menangani setiap keadaan atau kesulitan yang kita hadapi. Amen. Dan secara terus menerus mengandalkan diri mereka. Haleluya. Dan ia menjadi satu kebiasaan bagi kita. Asalkan ada perkara berlaku, kita cuba mencari jalan penyelesaian. Amen. Apa yang harus kita lakukan? Apakah tindakan seterusnya? Apakah yang perlu dibuat? Dan kita selalu mencari solusi di atas setiap yang kita hadapi. Naluri manusia, right? Secara lahiriah, begitulah karakter mereka, tindakan mereka, asalkan mereka berhadapan dengan sesuatu perkara. Amen. Tapi dalam teks ini pula, Tuhan berbicara kepada Zerubbabel. Ini firman Tuhan, alright? Dia berkata bukan dengan keperkasaan, okay? Dengan kuasa kamu itu keperkasaan, bukan dengan kekuatan, tapi dia berkata melainkan dengan Roh. Amin. Amen. Haleluya. Bagi mereka yang tidak mengenali Tuhan, bagi mereka yang tidak mengenali Tuhan, mereka tidak ada sumber yang lain, maka mereka akan cuba sedaya upaya untuk berhadapan dengan segala situasi. Tapi bagi kita, bagi setiap Anda yang hadir pada hari ini, Anda percaya Tuhan ada satu pribadi yang lebih berkuasa. Di luar kemampuan saya, Dia boleh melakukan segala-galanya. Apa yang tidak boleh kepada Tuhan, apa yang tidak mustahil bagi Tuhan, semuanya bisa, Pak. Boleh Pak kalau
Ada yang katakan nggak bisa. Puji Tuhan, bisa. Bisa. Boleh ya puji Tuhan. Katakan orang sebelah tu, puji Tuhan bisa. Bisa. Pasti. Boleh, Pak? Boleh, Pak. Yang sabar, boleh, Pak? Amen. Apa yang tidak boleh bagi Tuhan? Amen. Tidak ada yang mustahil. Saat Yesus selepas kematian dia dikuburkan, disalibkan, of course dikuburkan, dan dia bangkit pada hari ketiga. Amen. Dan dia menjelma di hadapan murid-murid, dan dia mula seperti biasa sebelum ini, mula bersama dengan mereka, melawat mereka, sebab ramai yang sudah pun lemah. Selepas Yesus disalibkan, ramai yang sudah hilang harapan, kemana hala tuju dan sebagainya. Yesus bersama dengan mereka dalam waktu tertentu untuk memberi dorongan bagi mereka. Dan saat dia diangkat, dia berkata, murid-murid berkata, Yesus, kemana kami akan pergi? Siapa yang akan memimpin kami? Siapa akan memberi firman kepada kami? Amen. Dia berkata, saya harus pergi, tapi saya akan antarkan seseorang bagi anda. Kamu tidak akan sendirian. Amen. Kamu semua pergi ke Yerusalem, tunggu di sana sampai janji ini digenapi. Amen. Dan kita lihat dalam firman itu bagaimana mereka rasa takut, mereka rasa macam tidak ada confidence selepas Yesus diangkat. Pada saat Yesus diangkat, kemana kami nak pergi? Siapa pimpin kami dan sebagainya. Dan Yesus berkata, saya akan hantarkan seseorang bagi anda, yaitu Roh. Dan saat mereka berkumpul di bilik atas di Yerusalem, 120 11 murid dan yang lain itu semua yang hadir, yang berkumpul di tempat itu, digenapi dengan Roh Kudus. Amen. Haleluya. Tuhan tahu saudara, dan tanpa dia kita tidak dapat melakukan apa-apa. Kita akan hilang harapan, kita akan jadi lemah. Kita yang tidak mengenal secara fisikal dengan Yesus Kristus, tak ada orang yang berjalan bersama dengan Yesus, tak ada orang yang tidur bersama tempat dia tidur, tak ada orang yang bersama di mana dia berkhotbah atau melakukan mujizat. Kita percaya dia ada dengan Roh pada hari ini. Tapi murid-murid yang bersama dengan dia 3,5 tahun sampai dia disalibkan pun mula risau dan khawatir. Kalau Yesus tak ada dengan kami, apa yang akan berlaku? Kamu katakan mereka 24 jam, mungkin waktu di mana dia pergi, dikatakan awal pagi dia akan naik ke bukit untuk berdoa. Waktu-waktu itu saja yang mereka mungkin tidak bersama dengan Yesus. Tapi selain daripada itu, mereka bersama dengan Yesus. Mereka mendengar firman Tuhan. Mereka melihat mujizat demi mujizat yang tak ada orang yang pernah nampak ya. Mereka lah orang yang pertama ditunjukkan. Tapi saat Yesus mula tinggalkan mereka, mereka khawatir, mereka takut. Tapi Tuhan tidak tinggalkan mereka begitu sahaja ya. Dia berkata, saya akan hantarkan seseorang, yaitu Rohnya yang datang. Sebab dia tahu manusia tidak boleh menggunakan segala yang mereka ada, pasti tidak akan pergi ke mana-mana. Mereka perlu dan harus dituntun dan juga dibimbing oleh Roh Kudus. Amen. Dan di sini Tuhan berbicara dengan Zerubbabel, amen, bahwa jangan terlalu mengandalkan kekuatan. Sebab Zerubbabel dipanggil untuk mengumpulkan semua yang sudah pun dalam pembuangan, rebuild balik semuanya. Dan dia akan cuba dengan segala yang dia boleh, apa yang dia nampak, apa yang dia ada. Tuhan berkata, hanya dengan Rohnya saja. Amen. Haleluya. Saudara yang dikasihi, Tuhan memberikan kita Roh penolong, penghibur, yang mengajar dan menuntun dalam kebenaran. Kita memiliki penolong, yaitu Roh Kudus, sumber kekuatan dan hikmat kita.
Amen. Dia ada di dalam kita bagi mereka yang sudah digenapi dengan karunia Roh Kudus. Dia menuntun kita dan memberikan kekuatan bagi kita. Amen. So, fungsi Roh Tuhan, iaitu Tuhan itu sendiri datang dalam hidup kita, okay? Bukan saja secara simbolik duduk di dalam diri kita, tapi artinya adalah dia mau menuntun kita, dia mau membimbing kita, dia mau menjadi sumber kekuatan bagi kita, dia mau menjadi hikmat bagi kita, saudara. Amen. Oh, tidak bermakna manusia tidak boleh berpikir. Apakah dia tidak ada otak? Dia tidak ada pelajaran, dia tidak ada pengalaman. Semua itu dia ada, saudara. Tapi kemana kamu akan pergi? Pasti gagal. Amen. Manusia seringkali bertindak mengikut emosi, pikiran mereka, melihat orang lain. Kalau dia boleh buat, apa kata saya pun boleh buat. Alright. Mereka terdorong dengan semua ini. Tapi hanya Tuhan sahaja yang tahu yang mana yang terbaik. Amen. Bagaimana kalau buat cara ini pasti hasil? Seringkali kita jatuh ke dalam dosa disebabkan diri kita sendiri, saudara. Okay? Jika kita boleh ambil waktu bersama dengan dia, Tuhan, apa yang harus saya lakukan dalam hidup ini, saudara? Tuhan, bimbing saya. Tuhan akan membimbing kita. Firman ini akan berbicara. Ini adalah roadmap kita, saudara. Amen. Roadmap. Jika anda nak tahu ke mana hala tuju hidup anda, tak payah buka Google untuk, tak payah tanya dalam Facebook apa yang perlu dilakukan dengan rakan-rakan yang ada di luar. Amen. Ramai yang very sad hari ini dengan teknologi, okay? Asalkan dia berlaku sesuatu, dia akan letak dalam posting dia apa yang perlu saya buat. Netizen, tolong bagi pendapat anda. Okay. Ya betul. Rumah tangga ada pergolakan diletak di Facebook. Itu kan pribadi. Kan saya pernah katakan itu, bukan Facebook yang kawinkan kamu. Right? So tidak. So diletak di sana. Sis, apa yang perlu masak? Ada tak? I caught you. Haleluya. Kepudahan tanya sendiri. Letak di sana tu. Di mana nak beli barang ni? Shopping mall mana yang ada sales macam-macam lah hari ini, ya. Right? Paling terus sekali letak di sana. Dia masak pun dia letak. Di seluruh dunia nak tengok dia masak. Okay? Dia masak untuk diri kamu sendiri. Kamu masak tu bukan bagi seluruh gereja bagi makan, right? Seluruh dunia, seluruh jiran yang bagi makan. Dia letak semua di sana itu, right? Setiap hal pribadi letakkan di social media. Haleluya. Minta nasihat, minta petunjuk. Okay? Seperti saya katakan itu kan, asalkan dia ada keretakan berlaku dengan pergolakan berlaku di rumah tangga, ada kecurangan berlaku, di sana diletak, di sana untuk minta pendapat. Kawan dia satu, dia letak tu, baik kamu tinggalkan orang ini. Okay? Lelaki semua beginilah. Okay? Tak percaya ya? Okay. Tadi yang katakan, oh sis, tolong berdoa ya. Okay. Ada tak kata-kata begitu? Okay? Tolong layani ya, suami kamu begini ya, atau suami layani. Kebanyakannya yang letak itu banyak warga. Kamu tahu tak kan? Wanita ya, banyak yang letak-letak di sana. Bukan nak konten, tapi begitulah berlaku ya. Okay. Kita tidak perlu pergi ke tahap itu untuk letakkan segala isu kita. Minta petunjuk daripada warga net atau netizen. Okay? Kita hari ini minta petunjuk daripada firman. Tuhan, saya ada masalah itu. Apa yang harus saya lakukan? Tuhan berbicara itu. Jalan seterusnya, langkah seterusnya. The next step ada di sini. Kamu tak percaya ya? So kamu berbuka kita begini. Kamu belum berdoa lagi, sebab itu dia belum berbicara.
Oke. Firman Tuhan berkata, jika Anda minta, pasti akan diberikan. Amin. Yes. So masalahnya bukan pemberi yang meminta, ada masalah. Right. Kamu tidak meminta, macam mana dia nak beri? Haleluya. Oh, Tuhan tidak mengasihi saya, Tuhan tidak mendengar doa saya, Tuhan tidak peduli sama saya. Masalahnya dengan diri kamu, saudara. Haleluya. Belum meminta lagi. Tuhan kita tu saya percaya dia tu ever ready. Yes. Ever ready. Saya untuk seketika ingatkan suara dari malaikat. Nah, saya berkhotbah atau Darah Yesus. bahasa lain pula itu. Tak apa. Minta jemaat tolong offkan silentkan. Saya punya phone pun silent juga. Haleluya. Okay. Alright, tak apa. Kita letakkan dulu. So, kita kena datang kepada Tuhan. Tuhan, inilah yang saya mau Tuhan lakukan. Tuhan berbicara dengan saya buntu sekarang di pikiran saya. Apa yang harus saya lakukan? Tuhan akan berbicara, saudara. Dia memberi rohnya untuk membimbing Anda, memberi hikmat bagi Anda. Keputusan yang harus Anda ambil, saudara. Oh ya. Manusia seringkali jatuh dan gagal sebab dia terlalu mengandalkan dirinya. Dengan kekuatan, kebijaksanaan, keperkasaan, keberadaan apapun dia ada, dia letakkan itu duluan. Tuhan kemudian, rohnya ada fungsi langsung, saudara. Amen. Haleluya. Matius 6 mengatakan, carilah dahulu kerajaan Tuhan dan kebenaran, saudara. Amen. Apa perkara yang sekarang ini Anda sedang persoalkan? Apa masalah? Apa keperluan Anda? Cari dahulu kerajaan Tuhan dan kebenaran. Amen. Bila Anda mencari kerajaan Dia, kebenaran Dia, kamu mencari Dia, saudara. Amen. Dan Anda tidak perlu mencari di mana-mana pun, Dia ada dalam diri Anda. Dia ada di sebelah Anda. Amen. Dia duduk di depan Anda. Dia sedang berdiri bersama dengan Anda, saudara. Tanya dia, berseru kepada dia, Tuhan, saya mau mendengar apa yang Tuhan mau saya buat selepas ini. Pasti ada suara yang akan berbisik. Oh, tak dengar suara lagi ya? Kamu belum tanya lagi. Bahaya. Kamu belum tanya lagi. Sebab itu ada suara yang berbisik. Haleluya. Oke, suara-suara yang sumbang yang berbisik. Yang tidak perlu itu yang berbisik. Seringkali kita confused dengan suara itu. Tapi bila kita datang kepada Tuhan, Tuhan, saya mau Tuhan berbicara, pasti Tuhan, dan Dia memberikan kita, saudara, rohnya. Amen. Dan letakkan Dia. Dan yang pertama sekali adalah Tuhan, saya mau Tuhan berbicara. Baru kamu mula melangkah, melakukan apa yang Tuhan berbicara dengan. Yes. Haleluya. Manusia seringkali tertekan seperti saya katakan, kesulitan, tekanan, masalah dihadapi sejak dari dulu lagi. Amen. Sejak dari sampai hari ini. Setuju atau tidak? Amen. Haleluya. Amen. Ada yang tidak ada? Sudah dilepaskan? Tidak ada orang yang akan dilepaskan sampai dia kembali, saudara. Yesus berkata, kamu semua akan lalui semua ini. Tapi jangan khawatir, saya akan bersama dengan Anda. Oh yes. Amen. So Tuhan tahu kamu tidak dapat dipisahkan daripada semua itu, saudara. Amen. Dan disebabkan itu, kita seringkali stres, terintimidasi, hilang pengharapan, patah semangat, dan sebagainya, macam-macam lagi, saudara. Amen. Itu berlaku dalam hidup seharian kita. Amen. Dan tambah lagi dengan iblis, sangat-sangat ingin merosakkan kehidupan kita, mencuri dan membunuh
rumah Tuhan manusia, jiwa-jiwa yang ada di luar. Yesus datang untuk memberi hidup. Dia datang, objektifnya adalah, misinya adalah untuk merosakkan. Amen. Sebanyak mana kerosakan yang dia boleh membawa, hidup pribadi, rumah tangga, keluarga, pelayanan, kesihatan. Amen. Sampai kamu tidak ada apa-apa, kekurangan. Amen. Keuangan, isu keuangan dan sebagainya di tempat kerja. Amen. Dia akan buat semuanya huru hara, porak-poranda. Objektifnya adalah untuk merosakkan semua. Amen. Dan akhirnya kamu akan kehilangan semua. Dan kita lihat dengan semua yang berlaku ini, iblis ingin membunuh pengharapan, damai sejahtera, masa depan, dan menjerumuskan manusia ke dalam kebinasaan. Dia nak kamu tidak perlu ada masa depan. Si Yesus datang untuk memberi hidup, hidup dalam berkekalan. Yesus sentuh tentang masa depan. Amen. Bukan saja di kehidupan ini, tapi masa depan yang satu hari nanti kita akan bersama dengan Dia. Itu rencana Tuhan, itu misi Tuhan. Amen. Gambaran besar Tuhan. Amen. Dia datang untuk memberi pengharapan bagi kita. Dia datang untuk memulihkan kita. Amen. Haleluya. Kita lihat saudara, dia datang untuk melakukan segala kerosakan yang berlaku dalam kehidupan kita. Apakah kita perfect? Tidak sempurna saudara. Berapa ramai yang datang kepada Tuhan pada waktu yang pertama kamu mengenali Yesus Kristus. Betapa hidupnya rosak. Rosak bermakna kita gagal, kita kecewa, terintimidasi, kita hilang pengharapan. Amen. Anda boleh katakan bermacam dalam dosa, dalam ikatan. Begitulah kehidupan kita, saudara. Tapi saat bertemu dengan Dia, Tuhan mula mengubah saudara. Dia mula buat dari pairing work, kerja-kerja pembaikan mula berlaku. Dan bila, amen, Dia mula pembersihan berlaku, amen, penyembuhan, pemulihan, Tuhan mula melakukan fasa demi fasa. Amen. Mula memberikan rohnya selepas itu untuk kita digenapi dengan roh dan supaya kita dipimpin oleh roh dalam kebenaran ini. Tapi iblis seringkali sebelum dan selepas, yaitu sekarang lah, okay, dia akan cuba untuk merosakkan kehidupan kita supaya kita tidak ada masa depan. Dia tidak mau kita sampai ke berkekalan. Dia tidak mau kita mengalami pemulihan. Dia tidak mau kita mengalami kebaikan. Dia tidak mau melihat berkat datang daripada Tuhan. So dia cari jalan untuk kononnya nak berkati kamu lah, dengan jalan yang shortcut itu. Alright, banyak dia lakukan itu. Alright, dalam masa yang singkat, siapa tidak mau? Cara Tuhan itu saudara adalah jalan yang panjang. Kamu teruskan dengan kesetiaan, ketaatan, menuruti firman Tuhan, hidup benar di hadapan Tuhan, semuanya itu akan ditambahkan bagi Anda. Apakah itu bagus? Amen. Amen. Bukan semuanya diberikan dalam one shot. So kamu akan menerima, sering bersyukur kepada Tuhan. Tapi cara iblis adalah dia akan datang dengan satu package yang besar. Okay. Seperti dia datang di hadapan Yesus 40 hari dia berpuasa. Dia menjelma di depan dia. Kamu tunduk kepada saya akan berikan semua ini. Dia tidak katakan saya akan berikan makanan. Okay, apa yang dibutuhkan adalah makanan pada waktu itu. Tapi dia tidak katakan makanan. Dia katakan saya akan beri semua. Dia sampai bawa ke gunung, puncak gunung itu untuk tunjukkan ini semua saya berikan. Siapa yang tidak mau? Right? Tapi Yesus tolak dia. Amen. Dan hari ini dia berlaku, dia datang kepada umat-umatnya dan dia mula memberi seperti mana ditawarkan kepada Yesus Kristus. Amen. Tawaran diberi. Saya beri semua ini. Apakah kamu mau ikut jalan ini? Ramai yang ikut jalan ini sebab
kamu menjadi instant. Maggi. Okay? Semuanya cepat. Maggi. Cepat dimasak. Cepat dimakan. Sedap dimakan. Semuanya cair. Kopi. Maggi. Maggi. Mie sedap. Ini segera. Okay. Dan kamu makanlah hari-hari yang itu. Rabu bubur. Hidup merosak binasa nanti. Sekali-sekala bolehlah. Haleluya. Banyak sangat chemical right? Dan hari ini dengan semua ini yang kita berlaku, manusia sebenarnya mau semuanya cepat. Bila tawaran ini datang, mereka menerima. Amen. Dan kita lihat bagaimana kerosakan mula berlaku dalam kehidupan. Yang belum mengenali Tuhan, yang mengenali Tuhan. Amen. Sebab itu Tuhan Maha mengetahui saudara. Dia memberikan rohnya supaya kita jangan terlalu mengandalkan. Ingatkan fikiran kita ini. Okay. Kalau kita terlalu banyak berfikir, banyak juga keputusan yang salah kita ambil dan kita lakukan dalam hidup kita. Tapi seringkali kita menunggu, meminta daripada Tuhan direction, jalan yang harus diambil. Pasti tidak ada yang gagal. Kadang jalan itu macam ambil masa yang lama, saudara. Bukan seperti yang Anda harapkan. Cara jalan itu, cara Tuhan itu selalunya lain daripada pikiran kita. Amen. Dia nampak macam panjang, mungkin lebihan masa lagi, okay? Satu jangka masa yang panjang, tapi seringkali ia akan membawa kita kepada destinasi yang Tuhan rencanakan. Amen. Untuk itu, Anda perlukan roh Tuhan, roh kudus untuk pimpin. Bukan dengan keperkasaan, bukan dengan kekuatan, amen, bukan dengan kebijaksanaan Anda, hanya dengan roh Tuhan untuk sampai dari satu destinasi ke satu lagi destinasi.